2022 bisini bising hokbar khainirokni mai khul tei bwthai bwlwngrok double rang ajiwi mannani bagwi ha kotor haphang uansukmarokno mukthang wngnai tongmung hokbar khainairok twi tei chwngphreng jai khe mankhe. Obo hai kheno sakha, pha salo Pragya Bhavan o haste haphang tei Confederation of Indian Industry kwthaui songchajak Queen Amotwi ni workshop o. O workshop o nograi wngwi manjakha hastepha Captain Singh Solanki. Kok narwkthani bo sakha, haste o watwi kwbang wngmani bagwi amtwi hokbar bo kaham no wngo. Phiya o amtwi hayungni hati o Queen hwnwi sinijago. Haste o kwtal haphang phaimani simi Queen Amotwi hayungni hati o phaljagwi tongo. Bo teibo sakha, haste haphang o Queen Amotwi no phatar hayungo baniya khaima kwrwi mungsa swk chamung manwi swnamthai kwlaio. Haikhe se amtwi hokbar khainai nukhungrok kwbang rang ajiwi manai. Abono karwi bo sakha, bad ha o food processing o hamkrai phaiyaku hwnwi mano. Food processing o hamkrai phaikhe 2022 bisini bisingo hokbar khainairokni soi soi no hamkrai phainai. CII के द्वारा आयोजित है। एग्रीनोवेट इंडिया लिमिटेड, उसके सहयोग से त्रिपुरा सरकार ने ये सेमिनार आयोजित की है। इसको अगर नीचे तक, किसानों तक अगर इसकी जानकारी, इसकी training, food processing के माध्यम से उत्पाद बनाने की जानकारी अगर दी जाती है, तो सरकार का जो लक्ष्य है 2022 तक हमारा किसान खुशहाल होगा, उसका जीवन स्तर सुधरेगा और जो कुछ वो कमाता है उसको उसका दुगुना लाभ मिलेगा। और इसलिए ये पाइनएप्पल फेस्टिवल, जो पाइनएप्पल स्टेट है त्रिपुरा, क्वीन और क्यू नाम की वैरायटी बहुत मात्रा में पैदा होती है, उसको आगे बढ़ाने में ये सेमिनार बहुत मदद करेगी। मुझे इसका उद्घाटन करते हुए बहुत प्रसन्नता हुई और मैं त्रिपुरा का भविष्य बहुत सुंदर देखता हूँ इसके माध्यम से। हॉर्टिकल्चर, इसी में सारा समय बिताते हैं और उनकी आय का साधन ये दो चीज़ें हैं। दोनों चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है कि कृषि उत्पाद हैं, एग्रेरियन प्रोडक्ट्स हैं, उनको विभिन्न रूपों में फूड प्रोसेसिंग के माध्यम से Kubuni phasing pandao CII North East Council and Managing Director eba Chairman SK Bora kok narwkthani sakha, hasteo watwi kwbang phaimani bagwi kwbang khwlai amtwi thaio, phiya jora jorao hokbar khainairok Queen Amotwi no hayungni hatio phalna thangwi jwngjalo kwlaio, tamni hwnba amtwi jephuru buphango muno aphuru amtwi aswk bangya, a jorao thaisao khong 20 khe phaljago, phiya jephuru amtwi buphango kwbang khlai munani chengo, aphuru amtwi rang morok kisa wngwi thango, aphuru thaisao khok ba khok dok khe phalnani nango, haini bagwi naisina nangnai amtwi hokbar khainairokni mungsa deraya twi. Chati mwchangmani bisingtwi amtwi ter chengwi rwkha hastepha Captain Singh Solanki. Pandao bono karwibo manjakha IAS Kiran, Chief Executive Officer Doctor Sudha Masurno khobwi kubunrok. Takrai bisio Bankundri nobar watwi phaima bai Tripura hasteni hachuk kamio tongnai kwbangma lukurokni nok huk baikha. Borokni nok huk baimani ulo borok kubun thairogo thangwi tongna nangkha. Omo hai kheno phasalo Simna amchaio tongma Radha Krishna Kubra kamio IPFT, Youth IPFT atisa Dinesh Debbarmani nok nobar watwi phaiwi nok baima bai tongna nok kwrwi wngwi bono kwtal khe nok tangwi rwkha. Oro manjakha IPFT ni AGS Mongol Debbarma. Bo sakha, hasteni joto Tiprasarokno jerok tongna nok kwrwi borokno joto thansa khe thangwi nok kwtal khe tangwi rwnani bagwi hasteni joto Tiprasarokno kobongmung khaikha. Radha Krishna Kabra Parao chini Simnani bebak IPFT, Youth IPFT atisa wngwi chwng chini takhuk Dinesh bini tongna kwrwi wng thangmani nok, nobar kotor phaiwi bai thangmani o nok, obono chubanani bagwi, swnam rwnani bagwi phaijak. O jaga chwng jotono samung tangnani bagwi phaijak. Chwng tini obo hai khlaiwi phaiwi o palarokno paltok kha. Tei yango tin rok bulai tonglaio. Chwng tabuk just kisa rest khlai tongmani jorao obo hai khe chini takhuk Dinesh no gana manwi bini khuktwi chwng khnakha. Bo school kwchamo tongnani nang tongkha prai der mas somoi. Aboni bagwi chwng chini Simnani wngwi lai thangjak salo bo kwbangma takhuk tei bukhuk songni nok kwbai rokno tangwi rwlaikha chini o bodol rok. tei tini bo tangwi tonglaio, bwskango bo tangwi thangnai. Aboni bagwi nai tongjak khajani takhuk tei bukhuk songno koboknani muchungo norok bo chubajadi chwngno, tei obo hai khe nok huk bai tongjanai bebak takhuk tei bukhuk songno chubamani bisingtwi chini dophani thinang hamthaini o agwi phaijadi hinwi koboknani muchungo. Phaimani hwnkhe a dinni teini din sarino hai khe chwng sornathi thangkha ta Khulna o. Hwnkhe chini member piyasa sao, norok to ahai khe tongwi chukya ro, wngkha sornathi bui joto jagani tong tongo, bui baya rok se norok bai borok rok protest phano tongna nango. Hwnkhe oro kwbang kotor kotor borok phaikhe pheno norokno o kok satang khe chwng tongwi khe phikha aro tongwi khna 7 din. Hasteo ponchayat chongmani salmari sakhlai rwjakha. Sakhlaima rwgwino phainai July talni 27 salmario chongmari wngnai tei vote lekhajaknai July talni 31 salmario. Phainai ponchayat chongmarino twino tini sangrong sal 24 salmario Unakoti hangkorni conference khotol kotoro kaisa koktwma thumnani kuthumung khlaijakha. Unakoti hangkoro jotoi kai 13 achukthaio ponchayat chongmari wngnai. Unakoti hangkoro polling station tongo kai 239. Ponchayat chongmarino twi joto nangkukmani kokthumrok kokthumni bisingtwi sawi khna rwkha Unakoti hangkor tangphang Robindra Reang. ইনফরমেশন আপনাদের সঙ্গে শেয়ার করছি। আমাদের টোটাল ইলেক্টার্স 1,18,153। এর মধ্যে মেল ইলেক্টার্স 60,355, female electors 57,797, one others. Polling station আমাদের টোটাল আছে 239, polling station location আছে 143। যারা ইলেক্টার্স বা voters on the day of poll, photo identity card, EPIC যেটা বলা হয়, সেগুলি প্রডিউস করবেন for casting there ভোটস এবং অল্টারনেটিভ ডকুমেন্টস সেগুলিও অ্যালাউ করা হবে যদি ইপিআইসি না প্রডিউস করতে পারেন। ব্যালট বক্সেস এবার যেটা ব্যবহার হবে গোদরেজ এবং বাঙ্গো টাইপ। তিন ধরনের ব্যালট পেপারস এবার ইউজ করা হবে। For gram panchayat seat white color, panchayat samiti seats pink color এবং জেলা পরিষদ seats green colour. এই তিন ধরনের কালার এগুলি ইউজ করা হবে ফর টেকিং পল। আমাদের গণনা কেন্দ্র সেগুলো হচ্ছে, in case of Godnagar এবং চণ্ডীপুর RD block, RPI Kailashahar হবে এবং কুমারঘাট ব্লকের ক্ষেত্রে সেটা হবে পাবিয়াছড়া HS school. State election commissioner Tripura, উনি প্রেস note issue করার সাথে সাথে Model Code of Conduct has come into force এবং সেটা চলবে till 5th August 2019। তো আজকে আমরা সব পলিটিক্যাল পার্টিস নিয়ে আলোচনা হয়েছে regarding smooth and proper conduct of election to the panchayat 2019 এবং all the political parties ওনারা কমিটমেন্ট দিয়েছেন যে during the period of election সবাই কোঅপারেট করবেন এবং আমরা আশাবাদী যে upcoming general election to panchayat 2019 আমরা free, fair, smooth election করতে পারবো এবং side by side আমি আপনাদের কোঅপারেশনও আমি wholeheartedly যাতে আপনারা কোঅপারেট করেন for conducting smooth and successful. Santibazar bwkha hasteni Birchandra Monu Gramin Bank ni rwajimung bai ATM customer ni bagwi sep khai rwjakha. Sawi mankha, sal kolok bai amchaini lukurok ATM sanmani, aboni oro Gramin Bank ni bororokni saktharma bai ATM rwjakha. Tabuk ATM ni sep manwi amchaini borok belai no tongthok laikha. Gramin Bank ni manager sakha, tabuk nokni pari sirwi tongo, paithak phaisingo no thangwi tongo hwnwi. Lukurokni bagwi ATM machine sokphaijak, abo kisa salni phaisingo no lukuni imang nugwi tongmani mukthang khainani bagwi chaitogwi tongo. Borokni sanmung wngkha teibo kwbang khe bororokno sep rwna bagwi uansugwi samung tang tongo hwnwi sakha Gramin Bank ni manager. Already এসে গেছে, অনেক দিন হয়েছে, প্রায় 1-1.5 মাস। একটু কাজটা কমপ্লিট হচ্ছে না একটু, এর জন্য আমি সবার কাছ থেকে ক্ষমা প্রার্থনা করতেছি। কাজটা আমরা ঠিক, মানে, কমপ্লিট হয়েছে না, এখন শেষ পর্যায়ে কাজ চলতেছে। খুব শীঘ্রই এখন এটিএম বসে যাবে আমাদের। আর এটিএমটা হলে অনেক ভালো হবে, কারণ এই চত্বরে এটা অনেক দিনের পুরনো ব্যাংক, তাই এখানে গ্রাহক সংখ্যা অনেক বেশি। অতএব এখানে, মানে, এটিএমটা হয়ে গেলে, মানে, এখানে সবচেয়ে ভালো জিনিসটা যেটা হবে, গ্রাহকদের সুবিধা হবে। তো আমাদের ব্যাংকের একটা বিশাল উদ্যোগ। এবার আমাদের ব্যাংকে এমনিও অনেক ভালো এই ইয়ে করেছে এবং গ্রামীণ ব্যাংক সবসময়, মানে, তার জন্মলগ্ন থেকেই মানুষের যত রকম মানুষের সুবিধা দেওয়ার ইয়ে আছে, তা নিয়ে যথাযথভাবে চেষ্টা করছে। এক সীমিত পরিকাঠামোর থেকে উঠে এসে আজ এত ইয়ে হয়েছে এবং খুব শীঘ্রই এটিএম বসে যাবে, তাহলে গ্রাহকদের সুবিধা হবে তাহলে তো। Kaham no wngnai, bodi khe jodi ATM jodi khulok tongnai gram onchol o, abo se kaham. এটা যে সরকারের যে আমাদের এই বীরচন্দ্র মনুতে যে এটিএম খুলবো, এই উদ্যোগ নিয়েছে, আমি এই সরকারকে বহুত ধন্যবাদ জানাই। আমাদের কিছুটা রক্ষা পাইব ভিড়ের মধ্যে। সুবিধা, তাহলে তো ওইখান থেকে আমি অনেক বড় এলাকা এটা, কারণ সুবিধা থেকে আনা অনেক সময় অসুবিধা হয়ে যাবে। এটা সুবিধা, ভালোই হয়েছে আমাদের। এটা কি দীর্ঘদিনের আপনাদের আশা ছিল? দীর্ঘদিনের অনেক আশা ছিল, কিন্তু এটা এবার এখন বাস্তবায়িত হইলে সবচেয়ে আমাদের সুবিধা হবে। পরিষেবাটা কেমন চাইতেছেন? পরিষেবাটা ভালো হইতে, যদি ভালোভাবে হয়, তাহলে স্মুথলি হয়তো বা সুবিধা হবে, মানে, এটিএমটা হলে সর্বদিকে সুবিধা। Bisi brumno haphangni rang swbai buphang kaimung ter palaijago, phiya o ter paikheno buphang kaijakrok naikani khaima nukya kebo tangphang eba bolong tang bedekni sebokrokno. Bisi brum palaijagwi phaijak buphang kaimung terni buphangrok phang bwswk saklom rwi tong, abono twibo poito belo. Haphangni rang swbai buphang kaijak phano a buphangrok phang bwswk thangkha swngmung achaio. Phasalo bolong tang bedek tei Omorpur Nogor Panchayat ni bwkhaktwi Omorpur Town Hall o field sinichi buphang kaimung ter palaijakha. Phungni damchukuo chati mwswngwi panda chengwi rwkha MLA Ranjit Das. Pandao manjakha ha kotor Kashkuni sokat borom manjak phwrwngnai bokhorok Porimol Chandra Das, Omorpur rwngnok naikolnai Dosora Debbarmano khubui kubunrok. Pandao kok narwkthani MLA sakha, buphang waphang kai hamangno naithokdani abo chini khlaithai, haini bagwi jora mankhe buphang kaidi tei tongkhorno kwkhwrang naithok khlaidi. সকলে আমরা বৃক্ষরোপণ করে সেই কাজটাকে ত্বরান্বিত করব এবং সরকার এবং রাষ্ট্রের যে চিন্তাধারা, যে গাছ যে মানুষের জীবনের একটা গুরুত্বপূর্ণ বিষয়, সেই সম্পর্কে সকলে আমরা ওয়াকিবহাল, সেটি রক্ষা করার যে দায়িত্ব সকলের, সেই জায়গাটা আমাদের দেখতে হবে। আপন একই মাটিতে আমরা লালিত হচ্ছি, এখন একই এর জীবন আছে, প্রাণ আছে। ডক্টর জগদীশ চন্দ্র বোস যিনি, তিনি আবিষ্কার করেন একটা গাছের প্রাণ রয়েছে, কিন্তু সে চলতে পারে না, কিন্তু তার শাখা প্রশাখা প্রত্যেকটি মানুষের প্রয়োজন। Pandao Omorpur bwkhaksani rwng swinairokbo manjakha. Pandani paithago manjaknai nograirok Omorpur Omor Sagar twi rukungo kisa narikra buphang kailaikha tei pandao manjaknai jotono bolong tang bedekni bwkhaktwi buphang bakjakha. Bisi kolok romwi bwkhaksteo kwbangma buphang kaijakha, phiya bwswk percent thangkha, abono teibo poito belo. Haphangni rang khatitai nokni rang ongkhorwi phaio, phiya jeni naharwi buphang kaijakha, abo bwswk jora tei mukthang wngkha, swngmung tongwi paio.